Sirisitini chimino ti prasarok hokbai no thangai phele jamani hokni no hukumo hokni no mokumo hokbai no ti prasarok ni joto laiboma karangja tongbai leya chabai leya phalna si nanglaya baglaye chawi si chabai leya joto chamung nangmurok mol thango mol phayo jora se hamya phairak ongo o jora hamiao nobar tuibar hamiao tabo khe huk rogo bo thaibrai rok thaima bo haino bangthaliya mai bisini chalailiya makitung thakitung rok bo haino agini hai asuk thabo thaibai liya chawi nangui tongma bai chimiya soi simungni o jora hamiani molo taibo nini nang sokmani manani hingkhe kisa masa makitung thakitung rok phalui rang puisa ajinani lama rom yakhe tainini mungsa lama koroi Tangnani lamao Tripura sarangni bagui bahaino tabo coba kotor ma au tangnale nangle tangnai bisi jinis laifano gobang bisi romoi rajakar oglini lek chumoni Bijoy Kumar chumoni Edi Nogor Nondan Nogor tei Oboi Nogorogo homnino makitung thakitung rok no tubuwi phalai tongphaibai mani hastini juda thaini Tripura sabo songni takhok tei bokhok song Pia belai kino kha khamjaknai kok wngkha asuk bisi kwbangma romoi rajakor oglini hathi rogo lahar rogo makitung thakitung phalai tonglaimani borokni tamo beyal tong ata khokbo khoksongno ke khorok saphano de thangi sangui naina tongna watui hinyaoi nobar hinyaoi satungno khorogo tonoi buini phalno puskang lahar rogo klap puskang rogo haikheno phalai tongbai jao o ta khokbo khoksong bisi jinis laifano gobang salromoi lahar ganaro khairokma singjakhe haikhe phalai tongma nukphano haphangni phasingtwi phalnani kaisa thaiphano swnamwi rijak tau podo poso sendiri mutung phalong ga wati pante ngai sengkro nok kore hok kore wati bising kun don khaimia
dukandari khaimiya watiyo ba जों ব্যবসা বাণিজ্য खालामनो খুব কষ্ট नां दङ abon bisingo जों खायनाम जमा काहाय जों सानाम जमा काहाय सिनि आरो बाजाराव जों तिब्रा सारा गासिबोनो दुकान माया दुकान पार माया कायसा कुसु आगिनि बर कायसा कुसु मानो बं बर सिनि गसि बर गसि कुन कुन माया माने दुकानदारि वातै सादं खायमा दं Aboni bagay no kok kesana nago habang sabani bagay hinay. Wati paike, nobar paike, makiting takitung rok, sibaye, shogay bo tangjak bayo, atakok bukuk rok. Lahar gana sedere makiting takitung palma bai, waisa waisu ke lahar pati mongrogo kalaye, shak bahino derawi tangbayo, otakok bukuk songni. Busuk kepal hamianai di pal thai kerai ajo thai kerai ajo goi mekitang thai kitang pal mana sudah yang ke bazar ni tax eba hati ni rangkang bahaino mari lai bayo holokuro ngai nar ka phang thang de 3 টাকা tax marwa ngai juri lecho phang thang de ngai 1015 টাকা 20 টাকা marwa ngai singora thali phang thang de 5 টাকা betang 5 টাকা marwa ngai jeng to masa phang thang ngai 5 টাকা tax marwa esra bas komdi karinya tengte 5 টাকা esra phung sarik 5 টাকা phung 10 টাকা phung 5 টাকা sarik 5 টাকা marwa yang mekitang thai kitang pal thani bahaino paine rok goi bahai ke family goi borok ni mekitang thai kitang rok talangai thangja apobo mangphile ka sai phayo homni no chine mangphilibo সাতটা তুমি ছোট একটা পিছনে নিয়ে পড়ে আরে তোমার লোকের পিছনে নিতে পড়ে একটার জন্য ভালো কিছু না 10 টাকা পালমানি tabok busuk klang haro 7 dalam ka bithi brai kerai shar kerai hokni mekitang thai kitang rok ba thokma bo bara monma bo bara te paijak ma bo bonisle bara no raja khara tongnai joto te prasharak no seglaye pailai bayo hokni amane khane rok no aro tai tamo kebe mong tongna nang khorok saklom khaye borokno phalthai kaisa buda slamai rimaya hapang hanjaknai rok kabang mano tabok sungmung lokorokni yang tai babaisa phasengni mangphili chana nangna wana laya tongthaini baki wana laya anglaye satung kotor ni mukteri laijak obahai mangphili rokna nokheno chini kha khamo haste tongwei bo haste kari hai ha tongwei bo
ha kari hai hani basarok no nogoi khairok mani khani mukti mokol tiyor mani